Дорогой, если сахар информационный берет не корягут студия Гаев генитой та наплели бин магнекл гастек сурун сурунтан. Республика Газ подсукала би агуан сеттеки карнавирустата. Сахарика робсей китинчатонна от вокабл джанна хромню 1 миллион солкобайнан агланна. Республика энергетика хайствует на ханюелинча баркатигар саханаганарытин бастакинан атигатахардлар. Татулухун баяга тигар тос моголураха джанжайда. Сахарин кине индустрия тигар самай улахан барайяк тигандархан кине хотруке минен Джонсер Гаджулигар тақсыға. Сахарига распыт сукка гайби яғуан сәттеки коронавирустата бұтуғынан бүгін Елдархан Асен Николаев республике эпидемиологическе балығынетін туғынан брифинг кемегер иетнерді. Ордугал бәккеге жекуске гығырида 4-5, Усалданға 10, Мирнеге 6, Менханғаласқа 5, Әжігенге Ленскеге намға 10-нан Ерінгірігі 100-100 саңа түбелте бәлетінді. Аллара қалымаға, орта қалымаға таттығы онына қаңыласқа еккелей, уыс маяға бір кейі коронавирустата. Суыққа егер республике лабораториялыра 2 тұхынша әтті хүйс ағуан 2 коронавирус каналы үшін шейділер. Сақар егер пандемия сағылнығыттан коронавирус инфекция тұттан сүйіз кейі тұғына бұғынна, бұ тұғынан stopcoronavirus.yakutia портал етіндерер. Мұсыстар хүйбалты күнігер коронавирус инфекция тұттан өлі басты көтібелті тәбелейтен мітен 6-15 астағы жақтар. Жүкускайдағы клинической балығыға тұғына бұсты бұта. Өрі-қыры қойқығыр дегер өріқан тұрыптағы балығыға кербетін тұғынан әтілдер. Пандемия халынығыттан сақайрыгар коронавирусынан ұғылжы 9-15 түбелтеті бәлітенді. На сегодняшний день у нас, например, за последние сутки 87 заболевших, из них 45 город Якутск, 6 случаев в Мегано-Кангаласском районе, 10 случаев в Усть-Алданском районе, ну и по ряду районов, достаточно большому количеству, по 3, по 2 заболевших. Вот. К сожалению, вынуждены еще раз констатировать, что у нас эпидемиологическая настороженность резко упала. У нас выросло количество заболевших лиц старшего поколения, старше 65 лет. И это привело к тому, что на сегодняшний день 51 человек у нас находится в реанимации. Из них 9 на искусственной вентиляции легких. К сожалению, растет и смертность. У нас уже общее количество погибших от коронавирусной инфекции за все это время уже 100 человек. Манесерге брифинге Елдархан пандемия кемегер 6-м бейттен үйәсі астағы жон үліға тақсалыра көңілеметін тұғынан тұстағы жағылға илей баттавытын тұғынан ейдінерді. 6-м бейттен үйәсі астағы жон ғыл жалылыра үксәті бүгінгі тұрғынан 5-11 кейі реанимацияға олы егер 9 кейі ивғыл аппаратығыр қобаран сытар. Ағамыс астағы жон үліға тақсырын күйі тұғынан Михаил Бәхетінер екейлер ол көңілеметден Айсен Николаев әтті. Бұ мере бір астарға радарғаматын тұғынан республика бағылыға тұғылады. Елдархан Асен Николаев коронавирус пандемиятын кемегер массовай тирәхінері үйті контролын күйілдерге соруйда, Жекускайга онына датын еленілақ пунырға тациальны арыты онына маскалақ сылджи режимін тұтуға соқ кәнсердер онына датын тирәхінер үйтілдалар. Изделі органдаргар оны лоқта бейне халынилар салайынылар ғаманнық массовай тирәхінері үйті тұқтарға сорудақ бердімден Елдархан әтті. Театрдар, кинотеатрдар онына спортивный объекттер үлелерін қатчақтағын ұсту, санитарны эпидемиологическе мерелері тұтуған тирәхінер үйтіні сабағалырын Айсен Николаев тоғылата. Эпетністе органдар культурна, яты әрген онына ұғапсыстывындай ағы үйелі тәрері бейектер бары дебілдері тұтуғаларын, контролу күйірделерін тұғығар, административны қамғиялары үлелері күйірі оға ден республика бағылға әтті. Жаңжағақ онына коронавирус профилактикатын суғал линияларын білгендері бейт, гирип туғынан ұйтықтақ болақытына Роспотребнадзор келім консультационы кенегер ағыс 100-505-49-49 нөмергер ентияғыд. Оператордар тоқтыбыла суық күні бәуеліліллер, онтон Роспотребнадзор сақайырна ағысылатын түліппенін нөмері ағыс 111-2-35-10-49. Тұстақ суғал линия ғасырда ағысын артан кейі 5 часқа дері үлелер. Оттан коронавирус туғынан республика тағы дұрубия қарыстабылы министерстве тегер ағыс 100-100-10-13 нөмергерен білсе қытын сөп.
Быйыл күйінер республика ағыс ұлығын лоқты оқтыру ойыр бағардырғар отторын бұл жаттылар, олар істерігер амма татта чүрапчы нам ұз алдан онына датын ұлыстар кейрелдер. Бүгінгі тұрғынан ока бұл жаппы тот опсая 2 тұғынша тоннаға тәңгінгер қорым нерос кота 10 миллион сол кубой бол бұтын тұғынан тұға айстуат министерстве тегер ехіндерілдер. Быйыл сайындағыны күйіндағыны кейін елін әңгер ұлыстарға құранына абыта, онтан ұлтан бағардыр барынлар онына кыйын ұмырорылу баққа, республика тұғын қағайстуат улаханнык харгыстатылар. Ол түмігер жонотто абудото умаян әбейтін сылғы күхін қағана хүйраға атчан күхылға кытанақ. Маныға Илдархана Сенеклаев хұрудағынан білеген отторын бұл жаппы жонға көме ұңғылықтақ. Ол күрдік ұрақытар ұлыстарттан бағарта әмсеғалабет ұлыстарға оту елджи ағалы ұлыс егер ұңғылар көме үйретілдер. Вот хүнатыгар, олатыр бәтін тілбірігер, он перевозка тігер перевозка хүйсбірген болуға, олы бетер туақтан ұлыс қолаханалас ұлығыттан бір үйттәдің маңырлақтарына хүйсбірген перевозка тен проекті түттен. Беге варияған келдірі әйде бұт, отын бәйтін сәні тегер вопрос өскіға, тоғай тақай тепетін құрдың өспәне тәрәйіндер, онына собственник бәйті онына проекті түттен болады, онына табілеген пақа беге бәйт еті бүгітінен проекті әкелдірі әтті бүкіндерге. Оны резервный фондаттан өтер бәйт іспеттен қатшы оламыр білеген суғал көмінің орырғы бұланды еджек. Аспыт ревелдерге республика тәғы экология министері Сахамин Афанасия Вүлелер білеғынен ойыр бағардырын контролу екі ұлыс қағырытта. Ол күрдік ұз алдан ұлығын күрбұғақ негелегер тұрбұт оты түкірі тәрбілені білісті, бүгінгі күнге бұ ойыр бағарын ұмыр ордылар. Сахар республикадан ойыр бағардарын тұрар кеметті мүктенен әрір. Оларын бұйылғы жыл Құраннан алтыныға дәрі бағардар тоқтабақы тұраларынан ұратылақ. Ол күрді құрбақ нәхілегер балаған үйін сөйбе бір күнігер ойыр бағары тұран, ұлыстағы қысаллақ бұйымайғы ұлықтақ нәхіленені түмен, тұстақ авиалес ақраны парашютистер техника тухалдыр, хэтто умбес инде кэддэг. Вонна бихико мэ биттэнэ чи махан хагардыгтэ вонна. Силис ин онну охту барытын онну кэрдэг бэтнэ, тохту рэрэ. Білінгі тұрғынан құрбұғаққа 4-ші ғағы тұрбыт бағарты күрдірілен бүгін күніз 2 жасқа ұмылынна. Бұл бағарғы үлі қамытын министер Сақыр Республикадың айылға қырыстаулы министері Сахамин Афанасиев, онында Якут Лес Ресурс генералды директоры Жылстан фон рабоча білігінен сұрыптылар. Местіне дәселенне бейіға күскілі ләр бағардырға 2-ші алтондан тақа техниканы ұлығыд. Ол техника бүкелен көмілігін, деханады, бағардар бұдың көйді өт. Ұз алдан ұлығығар бұйылғы бағардар тұрар кәмінергер 4-9 бағар регистрацияланына. Мандан 11-і кейі жалағай сұхынаттан болары білден, үз кейі жол қайдынан административный жылы көбетірлінді. Орғыша Пілова, Владимир Капырин, Сақадер Веденеті, Ұз алдан. Таты кедейгер Чөркөөққа кыйыға тұрбұт ойыр бағардырын бұ күндерге тұстақ өлхәттер төгіріп бүттірі, оларын күйістақ тұл түйен балығыңа ұз тұғырды. Ойыр бағардырын лоқтауқтор күністері түндері мұр оралдар. Кім тұқ қылларынан, ағынан үйелінен, бұроттан оттан қарыстынар тәрелерінен, техниканан көмегі тұрында. Қазамия күн тұра әтебінен оты боқсыр әрджондыр ойбеті айғырабытын белетен тұран бар жоны көмегі ұңыралар. Бүгін Чөркөөқ бағарыдар фельдшер екеніне әдерейлер күйіс көме бола бардылар. Түркөөқ территориятын күхіл бастағынан, сәргілеғынан от кейлен жебегіне қастаға оққа ұлыпчы бұл жанны. Білген от сол нөңе тақсыбатын тұхығар Түркөөқ дайы амматын солдарығар бар мосталары анналарынан салқы бар батын ден түйінгі жүрістіба ұлықтынна. Кәте қылылар онына бағана қайысты балар. Осая 116 тонна оққа бұл жанны. Білген бағар бола тұрар хеддеріттен жағанай жанлар бәлерін техникаларынан, әләркелерінен отторун күн бүгүнгө эле таахиддалар күнгө турур отторун катерге биге республикада халтаттан көмө ирдибит. Қарбақ жеттен көхірі тосқолынан республика өрдінен бұйылдығын әлбек тұту барар, сұнтарғы үлі қамытын ұлыстағы корреспондент білісті. Сунтарға қарбақ жеттен көхірі программаты үлелен сылақсын саңаттан саңа тұтулар жәндейелдер. 5 мендемен нәқче 2 сочараттақ тұтуыта түміктенен келер үйгі ұлықты оқтыр саңа квартиры күлі үйін тұтуақтыра. Үлбеттен тақ местің үледі
умтарлык тохтору болоттар. Он отделка хетте кели үлелесте. Быйыл үлбе квартираны келдере бит. Үлбес октябрь келдерек таяк бетен эрделете бит кыратык. Бу блок бутуримин үлбе квартира келер. Бидди хостох квартиралар, онна студиялар. Полностью благоустроенныйдар. Бартыхан түлбетигер тутулла турар түрдон сетте квартиралах тас же былан быхытынан эхил батчаларга селиге ситияхтэх, манна билеген халлан тургун баттаха күйстэх улэ барар. Тутууну олохтоох бедерэччик дабан строй тэлтэтэ ыытар. Барты местный жоннор лилихин жылыр дэккэп, колор этим пандемиянна невестан гранистан хаван аспеттерн хэн бир дому кир бэта. Ол, конечно, охсор, би хэн бир бытаннаут, специалистер бытага яхтар. То есть на улар манна местные улар бирки профессионалы ралтам утверждали идёт улар окруду холор каменщик тербит барта бега холотер бирки икален утвердили а вот агаскилях бригада уже хидихилях икки сетехен гладко вам битренер икки тихенче уонюс султан сагалан ангарда сунтар нигилегер барта уон карбах туруктах чие көтүрүлүбүт бу программа салгы үлелен өсөдө элбекчон олорор услубията тупсуага бахар бах туруктах чиелерге арас жонолорор кыгалар жондор аны булат аны благоустрой най бутас билинге лидерге пети жерлерге кирен калас же олор докторуна бийгеди үйөрөбүт аны программа лидериттен аны бу өсө программа үчөшөдү кайдан бу өсө бий жаңгыры бехеде бу тутулур бар да этенге болот түргөндөк баралдарга багахана алак маннык саңа тутулар олокпут сайдыытын белиете болалдар Нургуяна Харчасова Вячеслав Борисов Сака телевидениете Сунтар. Менге хаңла сулугугар халыма федеральный трассага 15 километр ухунна көрмөнне мүтсолу аридылар. Сулуллар абестяктан төңүлүгө дере бүтүн үй асфалтынан бүрүдүлөр. Үле үй курдугунан бүтөктөгөн болжогон ине бүттө. У 10 метр экетиттек 2 ян сулла кучаста көрмөнне хен улуктоктор голуста бугастак болара күтүлөр. Халыма онна бүлүй ян солун тупсары салганар. Тагатанетте касылата бүлүй ян солун проблемата 144 километр солу оңорор. Беги буйыл 15 центр объект үлякелер булакпытна бастыкы быйылгы объект болор бу халыма хулугар онутун билүү хулугар офсе 104 километр быйыл үлякелер якпыт 2 федеральный хулга анын тон бу бростой участокка үчүгөдик технологияны атаанлар бу бихи үлөттөр бу олуктак телти болор силдер студент телти жекусага бар телти асфальт бу чүдө качестволуктан орондор бириметигер онна бу качествотун сөпкөн орундар бүтөдүлөр. Келиңи кемге сака сүйүтүн акстан элбетиге болгомто күйүрдө билдерин курдук сака сүйүтүн үйдө эте ураты миннигес иңемтелак. Онун эле бүл күндөргө болбутты кайстуатына хын үйөлүн жарбанкатыгар саканагана рыытын бастыкынан атыга тахардылар. Хамагаты кергиер аты тутуу быйыгер жан серге саханагын арыытын беркесеңердем. Үйгай курдук оордак жаргалах ийикке 300 грамм таптайылыбыт. Тагыгар саха төрөт үгэхигер ологуран астанна диен суруктаак. Каппагар биес нактаак бейберген эмеаксин остурияны санатар оюуну тербиттер. Жарбанкага келбиттертен урут кимере саха сүйүтүн этин хоргуннаак миинин көстенбит, коюуютун испит боллаана арыытын амсайбыт. Аксанах эбит. Урута бие эмие табарастайду эттер атылдыретиби. Ары денин ор вот этибит онна. Таби ямулланна бу уже ин хүй эбит албен, матышен погулу эбит албен. Уже үйкке даган үйлерик яхтан нэнэр эбит. Вот, например, саботтар оңаролларгар отут без барыхыннаак туқа убатан баранар мастас бойка агаллар де. Беги боллағана сразу хойулу арылы быт. Олхен арыл консистенцията, структурата, олох ураты атын болар. Тоттар тынныны тулуер, кырахылыктаак, сақы сөйте, сөйте семелие сыспыт кемнеган. Хата кемігер өрүхінен қорғор мостаак сыйе ебілдер. Білеген сақы сөйте терілте сетте сиренен 900-тен тақсаны күрілүйір. Бүгін барында 900-100 кеш өлі ақпыз. Бұдан тайы ақтап бұтына. Онан шөдеке ауыз білбейін жүрттен тақа сүйені кестатар күна тұқыйдан абыд. Онан инекет түгер бейгі бұ жан осты олығар хақа жанын
постолугар, раз экологической продукции в этом бар булургар, дому сергеви коллектив пет баре и хананан, этим сенеле яхта пет бидан ивит. Бейлях бейбит сюбит уйдаха амтаннын астык сената олтене батуччу соус. Ол дөрдінен туата уон отчатын өйден кимере арыны ылан желедем сорох эт тутурдах төнінне. Я бу амбастан бур олахалам. Бүнден алан көрелегетем, олан же саханаган эте кайдавит иден. Мурулан көрелі онытын барғытын ғырабын, үшіданы бұл хақанаған кенеті тұрғық қиын, үшіданы әпті. Мен бәйім дәрі, науылар омын сақанаған үйді әжіптім. Білебен, бігені мұраманына әттәң, әті үйді олаған танын, мен бәйім білебен. Ол үйін ұтыды бұл қайдаға бітейден мен бұрувалары бұнылым. Жарбанкаға сақа сөйтін арытын аң бастан ұрдулар. Сығы аны малғынларға қытары тағарар болу ақтырам. Екатерина Мостова, Прокопий Хабаров, Чугускай. Сударство у нас кюнигары тылыбытат сүрдю тюгары республика барабытылыстыватын бәрседателін берейхін мәңе ханалас түйерен тұйықтағы ұлла. Артикатағы агротехнологическе университеті подромуғар бұйылғы жылы түміктүйір тірәхінге алта сүрдю болан аста. Самай ғуын ғуын тұхынча ғуына тұхынчал түхіс метрлях кәрчікке мәңеттен кылбар ғуына дрим шот тәңнәқтерін бұл батылар. Екі тұхынчаға Нюрбаттан Марокка, екі тұхынча түйес үске Амматтан Мейзекин, дербі бірейін қаңаластан түмен ғуына үст тұхынча 200 метрға чүріпча аттақ сүрдю мен кенинг бастатылар. Үрінен себәстен сүйдіу көрі әтшіті соқ Роспотребнадзор барыр дебілдерін тұтуған тұран ұйтылында. Татулухун баяга тигар тос маглур хаджанжайда республика югислухун устарин истенинерин тимпит бусягомер тутуну кюглабит кинен тимируха республика бочо талоктага атаксюкпит Борис Неустроев мандарус болар. Юлени Вячеслав Ероев халаячлах уран дизайн студия сюрнята онна юбилята ураханы Василий Ероев мастерда казда улуз бастын устарин белега тутан тахарда. Букереттен кере тос урахага сюрахтерин холбур эдер Джон Алгыс ылыхтара. Джон бир сомого күйүн багасананы батыхар олоқа келлері жолурун керехелер бусын кенне қай туту тыл көтөкпіт естенденнері уыстары улыстарынан көгілейбіт. Мандар усетті 15 саан көрсі кыл баясандарда. Манна мандар ойуылан түйерен ұлбыт үлелері етиенне Америка музейгар қараллан сытар 19 сүйетегі төлі юрахатын сорғото улахан тирек болбуттар. Бұл 9 метрі үрдіктәк 12 метрі әргімтелек мұғыл ұрахат оғын тігеге 5 сыл ұстата 12 ұлыс үс қорат 516 естеннің әлетін арарбаққа естенне. 1 метрі кәмеддәк 300 таспат ұс ойу жарқа керелек 11 іспет ұс қайғата қатыл бараны қаппақшы сабығыта ұраха дейелі айылынна. Нұрғоты мастыра Барбара Василевна салайытынан сағылан мұттуғы тігеуіреға селі салатардан манды кәңәте тәнейді. Қайттықта құды тұлудақтырын, қайттықта құды бағылақтырын, қайттықта құды бұл әтергерлі кереға жұлудырын, кереға бағыларын, мен көрем ұрамында бұлыркі жақтырттан тоқтаны, мен бұлыркіне жақтан өзіпті бұл өте құды ғанатаны. Жоғын тәлі бола қалын тұлды бары. Ураханы у қарақпытынан ұмсығы одуылуыр сәңәрі кәрәк сир үйрі бүтін Илдар Ханасей Николаев бірігі өлігінне. Сақа ұмық сатабылын, мындырын, керені өрі тұтар айылғытын кәлер кәскелге үйе сас тұқары кепсі сәргі тұрара жоғын нағай солталағын білет әді. Мен абар бейім аттан олық ұрамыд. Бұл бәбіт культура бүтін, бәбіт бұғыр бүтінен көп іспетін олық ағырдамыд, хүрек бүтінен ағырдамыд, бұл тұйыныламыд, хақа жоны мантан тілләмед. Дөсі өрі бар еқпіт яғаны бұн, инеке екі бар еқпіт, матта қынаттанан көзім тақсы еқпіт. Кейі тұта көрәтті мақ бәрдерер, оннық тұғымаққа көрер, ұмсығыр бұ керет тұтутығыр, туыс мұғыл ұрхаға жон ататтан, байығаға ұрақтың жоғастан қотоғысту алғысыла сұбылуыға. Жанна Бұрмистрова, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, татта байыға. Нюрба қоротылық тоқтыругар Сергей Васильев Барагонской атын сүгер культура онына сыңелан паркатын жүректәтілер. Бұ нюрбалар қоғанғы қоғыяр ұрығы ұлдыр паркалары өсет 1937 аллаққа тұтылы бұта. Маннор үкі кәмінерге нюрба атырбыт ұғықтырын ұғалыра сейілейік кәлер сюжетка.
2009-лакка Нюрбакорат мэриэта бүтүн тойдутагы жогус кораттар итенна исторический солталах нэхилектер общественный сердерин тупсарыга тухайлывыт конкурска кыйан 4 миллион солковайдах грант үйбіте. Бу үйп корат бир кен туттарстерин саңырдыга тухайлывыта. Манна архитектордар проектачылар хамандалары үлелен корат олықтоқтырын бағасаналарын учеттан туран қас бирди эбиек оңғылында. Олыс жүй ол өсе идеебіт сирген хиппіте тағынан. Манна уже город администрации, это Пипиткурдук, дирекция управления общественным пространством, Белераса и Наран Баратурдулар. Это, например, проект Кирбит Барта Бигельгенне. Бупаркага, Олтагнан, это, например, входная группа Туспавелера, это уже Александра Фроловна команда Табета Туспавелер. Самое главное, Блигин, бу стилистиканы, бу фирменный стиль, брендинг, кентылары тутуган, ол элементарын улар пакаря, олох Султан Сыл, чей бы эта стилистика тут сохраняет дан бардак путна, олус чей бы территория бы это кордюрюга, манник барани хербит сяпевтиет. Проект ачылар кумагат испедиеларын Нюрбатагы курат кайстыбатын көрөр истертелде олоккилдерде. Андойдуну бүлүкке бит туму ырыта төхөдө мехейдери өскеттер тутачылар теребит кылгаттан таксан курат теребит күнүгөр бертехай белеге утары уннулар. Конкурска кайылуут проект бу бегене 7 миллион нак болгана 4 миллион көрүлдү бите. Бу 4 миллионга бугатын бу паркка аңарыры оңголлор кыктагыда. Сметатынан, но эти пидем курдук бевит күспүтүн эбий киллеринме бевит кыркпытын киллеринме бу парканы хитердивиттен этекпин багарабыт. Мантан кынаттанан корат жагылтатын үлэхиттере өссө атын общественный сирдери тупсарыйга туспалаан актарын кепсиятилер. Онон соторике менен Нюрбалар бу саңардылыбыт Сергей Васильев Боргонской паркатын курдук өссө бир белеге күйделлер. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сага телевидениете, Нюрба. Сотурки менен Сахарин кийин индустрия тигар самай улакан проект Джон Сергей Жүлгер таксыга. Сүнкен солталах тыгындар хан кийинене 2 жыл устатуан 1 жыл уска 14 нелекке уулулар. Массовый хыналарга 10-тан такса тыгынча кийекке тынылбыт. Айыр блок тыгын уугун картынатын Мосфильм студиятыгар таңына салгы Иван Яковлев материалгар көрүм. Тыгынчанан саханы сомоголобут тыгындархан кийине Джон Жүлгер таксы ыйтын ордук кем хааллам. Исторический солталах кийине таксарын народ бүт түүнеке тэхэр. Артыс Петр Макаров кийинега бир сүрүн оролу толор бут болон 2 бүк долгуер. Петр тыгындархан Лохан уолун марка байы оньото. Манны курулу оньюрга историни билеханан. Мен оролум бу марка дейін, кобра бу оролугун биографиятын инден кеннен кайдак кейтен, кайдак көрүнгөн, кайдак тугаханырын келген баягыр жа бу жерденген белем тийектейкен жөнкө. Профессиональный артист болдукна. Онтон жа бу усту өттүрөй тарап болуп кошурда устукта айбитеп мен көрдөк мына. Кыржык артистары таанан сүрүн устугу устар бөлөк көрүстөм. Санатар болакка үлөс сөк китенче 16 сыллактан сагаланмытам. Бу кем устата аяр бөлөк 16 сүйага сакалар кайда колор буттарын тыгындархан ологун жагын бүз бүтүнү үйрөтөн, очотоого кем малын салын жетин отун барытын сөргүтөн сыналамат сүдү солталак кийинени устан таңан тахардылар. Билен туран бу сүнкен үлө элбе хубу харчыны эрээр. Таңаһы сабы тигиге жээни оту тутууга барыта саха жөнөтүп үгүрдүлөр. Отын кийине качестволаак болорун тугугар саңа оборудованияны тыыласпыттара маны серге саха фильм тыыхы уху устар студията саңаттан оңохоллуннам. Онон эннекети маннык тахамнаак кийинени устарга республикага толору кыык бар болла. Ити 14 населенный пунга 200 кериңе объект тутулунна. Ол объекттарга болланы биги олохтоо жондурулетти бит. Аны строительный фирмалар бары ипылар, оолор, кимнери кытта биги кимнерге хачы төлөтү биттен наха үрөбит. Онна элбех сылгыхыттар механнастаннылар. Кина ити көрөргө курдук. Үтүмен элбех сылгылар. Онна бу саха ынактарын көтөрдү бит. Итини бардым биги түмөт битигер, транспортнан агалар бытыгар. Кийине Лохан экраңы тагыстагына бүгелер бит олоктарын жахактарын олорон келбит историяларын көрөтчү саңаттан ары эден устар бөлөк бүгерелек. Оттон сахалы кийине өссө бир саңа күтели дабаян салгы сайдар солун табулу. Бу кийине солтата деген сахаларга солтата деген беги история бутан дириңдик үйрөтү хагаланына итчакка оолорго ошондон кая бара кийеке. Бо усран кийинен түргендик тиер онна дуа тигер түргендик
хайыр, жайар. Тыгындар хан кинене ан бастан саха сиригер көрдөрү өктүрө. Онтон салгы түр тылак дойдуларга көрдөрөр булан бар. Мансерге түрдону минутелах алта сериялах кинене оңорон тахары өктүрам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, саха телевидениетте, Жокускай. Бүгүнгү хонун мотетин нек, этенге болун, көрсөк кадери.